Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yián tó ekkán Burmese lekále ekkán dehódde ekkán furafurir mamela, ferecanir mamela eriya. Kempor maze de asé furafurir mamela eriya na. Nisottú lekédde, aijja Disemboror 25 tarikor din raitor 10 bazi Kutufalong register Rohingyar kempor maze ekkán furafurir mamela óiye, oin dóijje de ekkán mamela óiye. Te eçe de asé zeçe oin dóijje, fire police aiyóre de asé, oin dhoóñr no óite de asé, fire police aiyóre de asé, oin de asé nifai félaiye. Oin dhoóñr no óite, nuksan no óite, fire police aiyóre de asé, oinore de asé nifai félaiye, kabu gorí faijje en hoór. Eçe de asé honó ekkán nuksan wagaira no óiye en hoór. Nuksan óibar agottú ítara nifai félaiye en hoór de fire police aiyóre. Te nisottú aró lekédde hondilla, eçe de asé honó ekkán moijje de, aijje de, endilla honó ekkán no óiye. Kiyólla yá iín óibar agottú fire police de asé nifai félaiye en hoór de. Te aró de asé fire police or zimmadar ókkole hoódde hondilla, zaga iínor maze, híinor maze ziín manúic zon ókkol táke, ítarare de asé beking or sáñte, mani hefazotor sáñte, ítarare de asé ítara hefazot goríbo en hoódde fire police ókkole. Kiyólla ehón cítkal, cítkale de asé ekkán furafurir mamela beci óibo, kempot buli no, kempot de eçe bazaiye bazaiye gor, eçe de hámaká óibo furafuri. Lekin añárar decor maze yar age añára dekí cítkale de asé hás gorí furafurir mamela ekkán beci óibo. Te maincé oin zale, oin fua endilla, gór duar endilla bout zoli giyé de endilla, de dánor hóla wagaira dekí. Bára Allah hefazot goró, incállah. Te yián maze dui lekí dir mor báiyain. Allah ítara bala musibottú hefazot goró. Hás gorí mor báiyain, kempor maze oin dóijje hoilé onorattú keén lage hoi no fari, añáttu gom gorí dhor lage. Kiyá hoi fare né, yar age dekí. Ekkánot dóille halas, yián nifaite nifaite zate eçe gura elaka zoli zagói, kemp zoli zagói. Te zone endilla mamela, eçe nifai bolla dhake zai no fare. E tambu inor sáni óiye de plastikor. Plastik maze oin dóille bari mele aró oin cíçe. Ziyót baijje yián, yián ekkuwar cíçi zagói. Yián in plastikor oin. Ei hísabe de asé, faní maille yó de asé, plastik maze oin dóille faní maille telot maze oin ói zagói. No nibe, aró cíçi zagói de. Aró er maze boiya bar hoile dhake duzai no fare. Buzón né? Etolla kempor maze oin dóijje hoile dhor lage. Dusra nombor maze kempor maze de asé oin dóijje de naki, dóre de naki dórai de de. Añí zedún dekí, dórai de de. Ducmon ókkole oin dórai de de. Ducmon hoódde inde asé, ódde nizor Rohingya koum. Party tana di, tablet beri loi adde, oinno party loi, gaingana gorí, hotábatta no buni, ducmone házir gorí de ki loi, tambu furai di. Buijjó né? Engori yar age bout zali di félaiye de asé. Estaniyo maincór loi de hát gorí. Engori de asé kissú tiya foicá loi besa kina ói. Engori de asé nizor koum de asé, tara dui mili zuli. Eriyar estaniyo loi mili zuli. Engori fura de din dila asé. Allah ye hindilla ducmonottú Allah ye basai rakók. Hefazot goró mor bái. Ekkán gari raká foribo de, añára Rohingya koum, ere añára ór górot zamai beraite aiccí de no to. Añárare, yá maze Bangladecor, añára de cúkuriya, Bangladecor pablikor, Bangladecor hókumotor cúkuriya. Yían tákiyóre añárattu nizor Arkanor decór azadilla añárattu kiyal gora foribo. Yíantu dagi legiyó añárar Rohingya koumor mosola yían mumkin hal no óibo. Ar yían maze táki de añára de ezon ezon ducmon gorí, ducmon ducmoni gorí, ezonor gusso ezone háit dile, yían yó Rohingyar mosola hal no óibo. Zen tin ti dini mikkattu, sari mikkattu Rohingya koumor de toba óibo de. Tuñí nize, añí nize toba óiyum de no. Aijja de nosol nosol Rohingya ókkol toba ói zaibo. Etolla hoidde bái, en kempor maze meherbani gorí Allar waste onora fosadi no goijjo. Hara hari, mara mari, fura fura diya di. E ham ín no goijjo, ziyanor zoriya fura koum nuksan óibo. Aijja de nosol nosol nuksan óibo, buijjo né? Duniyar nozoror maze añára nize hóraf ói giyé, añára hóraf ói zaiyum. Añára insaf no faiyum. Añára mozlum koum. Mozlum koumor zendilla ekkán mozlumiyotore muntu rakí añára duniyar muntu hondilla gorí sola forer, hodin gorí solim bazi ókkol. Zete din yían tuáñra nizor decót zagi no fari, nizor hók loi. Buijjó né? Yían hát ekzonor dilor maze rakíba. Incállah, biiznillah, ar dáttu Allah, Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre añára ham gorí zaiyum. Añárar hók olla buli añára juddojohod gorí, añárar hók añárattu lowa foribo. Honikka ere kissú gorí no dibo. Házar dhoilla mitin ókkol fúniba. Añárar uci hom zabo odorone, 40 din baade, 40 dinor bútore. 40 din no, 40 bosóror bútore ki óibo na? 40 din no, 40 bosóror bútore udda Rohingyar mamela kissú ói no óibo. Zar zar mot kotte te dumure di, nai di yar age bicí hoi de asé. Kun zar zar boitta tar moksod. Tarar moksodore muntu rakí, ere maze asé Rohingyar mosola zeddur hal gorí diya fore. Tarar kin hal gorí bar somot ze Rohingyar mosola hal gorí zeddur diya fore, eddur dibo dibo. Hás gorí Rohingyar mosola hál gorí dibálla honikka kessú gorédde nái. Tara buijjó né, etolla hoóidde Rohingya koum. Ducmona ducmoni no goijjó báiyain. Bekkúne mili zuli, left ói gorí ore nizor hók ola buli ducmoni loro. Allah de Allar nobi hoiyé torikar uore aiyóre. Yián óilde sóiyi ham. Yiáne añáráre moille jonot dibo, faiyum, zinda táile hók faiyum. Azadi, koum aiyédde nosol nosol, gulamittú azad óiyore, azadi zindigi goríbolla Allah de asé añáráre fursot gorí dibo, mouka gorí dibo, buijjó né? Ei sonari wakt ibáre añára hárai no félai. Allar niyamot yiánore añára hárai no félai. Endilla mouka ibá duniyai añára Rohingyare support gorá zokto maze, zodi añára hók hásil gorí no fari, azadire hásil gorí no fari, aiyédde nosol nosol gulami dibo añára. Yián hár zonor, hár zonor demak ot raká foribó aijja. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíyore hókor sáñte Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre nizor hók olla juddo jihad goríbolla Allah toufik ata gorí douk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.